Everybody wants to code and take a receipt. Then you bought a family man at the Kodigere. How much of the Rosa I to my desire? That will give you a camera. Timur Jesal. Want to mortgage up never tambe? You got to Ikire, massive in Euro. Erigo to come Mangana, Unabatambe Togotuka, to Korentere, or Manamanagan, Maritana Kroja, Sikaka Sungura. Can never subscribe as a channel Cheto. Naende mwancho murigeria abantu abange banga keregisimi abande bagotabanga kaka sungure gasio koranengi egento bwenda komanyangeringa ogotaro gotara wensi egari etobwate into tokobeka mafuta from our pockets. So we ask mashabiki eto bari mwanchete e channel ya Bosongo Vibes bari mutegete totari kenyoro zaidi gwetania chi story nchire tokotaka twabwatire kini kwanyoranga tumelemewa kifedha. Number yotenere simi tobege tabuga 0700169444. If you feeling akaka sungure gasi yako korane ngia, you can support us with your support 1000, 2000, 10000, 20000, whichever way yoranyara. So lero story nere tu abwatiri woche binyoroma ngakitatu guru. Retane Erikiombiro. Erikiombiro. Aiga ngaitura. Ahore bobas. Bobas. Mate. Kenyoro bobate bobasi arogoro nyamache bobasi ya mate. Lakini constituency na ya. Constituency na ya. Aha. Kenyoro kene? Bogichonjo. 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 Ward ki? Ward tima itare ward manasi yo manyate Nairobi ngagenda. Okay. Igo tore Kenyoro kya Bogichonjo. Ime constituency ya bobasi. Iparenga yeko kenda mbake mata. Ipare kerotin bogo kanda se tokor kaparaine. Arabu kurabu kanda motondo yachikanda iterio. Ende yanda yachikwato gem. Ne yetor kurura kor kunyansongo. Aha. Esto adevati ni. Nyansongo erami. Nyansongo erami. Kurugembo na kurutaoni ya center kuru kunyansongo sa. Nyansongo. Kwa magocha gocha. Iko ga nonga. Manjo muri to sana iko chiga iga. Story nere manta gete tura tegereda. Torenga ngayo bokonyi bure. Anonga. Aiga. Ekikwende chi binte bine. Iga nongo muchi mwaka gachite. Chimbe chine cha. Okay. Sawa na kale biashara ari gukora. Biashara batu yo kunya koni bintu yeduka gakake. All right. Tosago chomo jime turakwana ayamo aberata toiga. Monjo murigeria abande mugotenge kamera yite yakonyegera batirende you understand maite ntugasite tokora tugutara lakini onde kara tugorere gimbo egimbo is only 60000 yokora tugorere gimbo gagikeri tokuna gutara na kero kiko bwatite getakwa vizuri so anyo kubata 60000 you just buy for us ni maita aba ngwana bari ku America batotegerete anyo mutagete chi video jeto nchisheki inu tugorere gimbo namba ya mpesa hii sawa ndo we really appreciate tana Nairobi tuileta pamoja so Ombiro yes umuchono yina Echi nechi duka chawo chipara. Ndo wante no mso agachita mata. Mso agachita mata. Eye mwange. Eye sekatua ese to karali turabake. Goni no ne ya ino wono musaba agachira. Ne rora. Ne ya aba yarenge. Aba rikorara. Ne yere mwina ya mabati amanyi. Dinare ya na agacha chusi. Oh nyombere nere kororo. Nyombane korore prate ane kombwati. Ojo kare ngora se family. Ndo yo kabere. Iyo kabere. Abayibori nge, no? Abayibori mbaro? Abayibori mbaji. Abayibori bakwete. Mongo no mina batikita mo bwate mekeren. Kwete 2020. Mutini olengo katano. Pole. Aba murambare ngamure mina. Muramba bere. Babere. Oyo ndenga yale. Oyo ndaka ndobe balimo namuze betinyorosa itumete sajete. Datorigire kamera. Timuro jesale. Ngakia chakete kurwa. Pole. Ngakia chakete kurwa. Pole. Take it easy. Ya renga 2020. Kera renga boarding moko. Renga form 3. Ore babo kanse ko wase komne balimo. A boarding school. Woni kagira nda karoro changa. Agachikurichi sukuru kumbali mbona akayinya kanja ngumbwali. Akairu nyabonge. Pada nda wase komne balimo. Woni kagira sukuru ya gatiana ne. Wano arenga ya rioka. Ngaki abete mwanyorete matoke ando singa kikia muriete.
Twache nyagitari mbali Wiriro Ema, Wiriro Nyangina, Wiriro Kisiro 5, Wiriro Gembo. Lakini mpaka kanyora shida ngayevera. Eli karore moyo. One having your father kachita kasira recently na your mother. Eli mumuro mina kurwara mamo mino no arengo start mino moyo arengo. Kera kora bonsi moyo bali. Eto ntweli moyo bali. Iko mamo yasirita mwaka ki 2020. Na edadi kasira mwaka ki ko the choose 2022 November tarehe 11 aliasirete. Mbalenga muri mino Minde tore batano abo muri babere sisters bali batatu batatu abande ngai bali mwisi ko mutangani anyomire Nyeri oyo kabere no akare byabegete byasara nanyomire abwato basara bwatendere oyo umukagoti bono umwise ari gukinyanso ngororo oyo ngakerete kuri Nyeri no yo karenga nero mutangani yo brate kera chagete kurwara aige skuru mwana komanya kende igoro yo burwire bwaye for instance yani kero kende ngikiagereta akarwara bono naba ngera tebata tego sene chaya to akanyu chaya skuru chaya boarding tukansenda mo komuira chi konya gopimu nyangitari mbali bateaburire mbuli karekana bono bamwachi ndatira cho kumupoisa kidogo uira nanga nando korozi nimetinyeta nande shidi nande yaba batebo urware for miaka renga bono ego korwansete around 2012 bono miaka 2023 miaka 11 because this is 2023 around 11 years ekera mwa mwirite nyagitari banyagitari mbaba etiri poti nenga yabwente kurwarigu aira nebuja ntanya kanya report ende yansi na juice no gembo nenge mbanga report ende yansi wakanda watendi clinic oirana wana juice achete no mugaka gochi kukwera na basogete akende clinic akego marigo nale bamwete nando mugaka twa mutindikire nande sidi nande igatokeza mumuro yo mino sorry amatuka yonsi akurwara tabia yangakire yani ukurwara kwaye abantu bali bakurwara maybe over violent maybe wana kirarwarire na bakanyora na bare muke bukomba anse kuri manu na enyomba round utagure nyomba ako mukyo morote ngo itando monto wega wana ya piti nali abantu kuri kenyoro bambwate si tomubeka jinyoro ngwante binga konye Nairobi omanyete nkani ngo konye bamenyete na konye bamenyete no mugaka umusomi konye atarasira ekero umusasira ukaru Nairobi ogache ngaru Nairobi ngache kasiki kwara Nairobi muchanga gokora ngwate family abana barenga abana mbarembwata mumuro mino ngayare boro mnato kwane mumuro mintano arenga mukomozo na mombe gete chinyororo matanga na arenge kanyora kaendoro bondime dimunto chumusi bole bono kuretinda ago chaigo ikaiga kumubwata ne shida kandi yabanda bange tumubwata ndumubwe kachinyororo elia kubairese ngane chanywete enka kiki arenge kenga kikararenge form 3 2012 okay ntakito asinara abunto to disconnect to understand we elia konywe chai bekire buna goteba iganywete chai gakamenya guchaka guchenjia character taribu bona erekera ko boli weshita ne nyasoro gakari konyu ateba njiana ne kunya sore nkirende atenga ngechane na nywete no nazite koigwera boyo bado kale skuru mwachete skuru ko maybe kuje report ya balimu gose ko engage balimu be skuru ki whatever yanywete chai bono mukubo ngajero sinya mukubere okanda goji ere machoge okanda kenyanya ande njire ye kanda mneberega bono eria chagete kubwe mwachete skuru ko bolia balimu nga kerokende nga kimumuro minta kuigwe gesa kwike gosta to mino gosema mo mino by then na chieta kabuli nga kerokende nga kyo mwana onali gesa kwike bono tima itanya tato mamba bachete kumaga chinga kikoreri tontere unje Nairobi inde tima itanya bachete bono gambacho yeri mumuro mina kurwara bado Nairobi okay bado gwageresi bagatega mumuro mino rwari arwarete ubona basirete to bwa report ende kuri skuru mumuro mina sare gasoma
bono koreng'ana ne enchera mwarigere because maybe chiango chiao nchiro ne chianti chinda mumurume nombo konyike aragani maybe kero kende gusinaira ne buya njona kena ata okonyito atake gage chuga bari bana kore baenge moyo batumire chibasi nyinge sana tuomonje kandinya gitari mbali amore mutuoniri chonsi anywere rororo chenji tejo unabona igana amasabona arenga na amasabona ndali kisi chapeli na ndro sene yara bakonyi kurororo yegaki egeri ngo korigine si mingi si chapeli kwale na chete amasabo ngai kwa musibete efungu hapa inyomba ya yero ngayire inyomba ya kururu mwaye kururu kibako na kuigora turarigere mwaye ngayire ose mwanere nero akachete inyomba naga bamumente nero akachete lakini na mentere na bayibolia mabati engakinere yare gwik okay after kubikirwe echaye yabona gachaka ko kuba umuntu nywete nyasore at any point kati anje igitande akaba buya yani muragambe ari buya kokora kasi yaje ingo ikaro babiya gwiko babiya kabisa no mwaka ari buya okori kasi yaye ana mchengo ujoge mbali okora bono andi kenga kinando chaka nande site okay igere sisono lakini bono yo batebecha hiyo nchikana nachire amasaba mbali bakonte icha hiyo kende nke una mambo necha bakatebe shida sire no mochiga igano shidere okay mumuro mino ngakiara ko perform school alengo mungeni sana aingo ko to form 4 na ko to form 4 ngire mumuro mina kanyore school naba alengo mungeni sana torochi form 3 atigirete abari ga kana P+ P brain enga asabuna hiyo igobono koreng'ana naye omanyete inunkura kwana murenka no bwato na chianti because nakonyora muri ni anti yao olimo swate mama mumino ekera gukwana inu mweka because nkura assess murenga okay neba ne chae neba nini igie mu assess go ses kwa chiro ko tebi gunga e problem ugere renka ngakiba ko tabone ko ba solved bone problem ba tenge ko ba solved tanda masabo abandi batata chibaza toliki chibesa tomwire nyagitari ona aki gosinya chibaza twatumire chibesa chinge sama no chawe bari bonse bakure bantigere site nje nimbate family mwana takurigere mancho muligirine story ndito sana usiya itone bwata mang'ana sama tukama kena atarire binyoro usiya itone bwata mang'ana makongu lakini nde togosabanga iskaria maete gentongeri kegosinya kera bantu togosanga iskari kero kena bora nyorenga no tuare ichiburi ndera konye family yega mumuroja abwa to bororo na akorera sobo bari babere boka nono inere mumurumu abo boka bari babere brothers bararangira ninga inchungo tororenga kyobore mu bwaito bore there are only two bono gakumeti because mumuro yo mwabonde nero kumubwati na ubararangira ninga abayiburi abasirete inchumu mura tokwanira negoro yobore mu bwaito nchu tokwanda negoro muna tokwagacha nchu tokwanira muna tokosolve gentonka ikonga bondo tabwati musani nere bwe komenye tenka itangani otigire gasi ya Nairobi ukire gusi nono nabate family mu rugo eno ari skari na abana namangana makongo abatogo sinyuge ndotogokwana lakini ndetogo sabanga nyasaye naigwa masabaito igoto tebenga eria kwa chenyombe ye mbuyare kapisa ari burunge mbuyarenge ajitari ka kamega gakorega nga kamega ajita
mwiri naro mwiri tocha akora mwaka kiyo renge ose yari after bono arwale ang 2016 aruse chibesa kanyaga mabati akamentania makaka beka we nawe burende bifa batarakwa bakamentera mabati akagache nyumba ekera abire ekera awunchukiro bongo nkura kwana ari nkwana chinde igao muntu urataburi umanyinga kero keningiye kumuchanda bono kera arwalire nabo koigwara na etarire etiringia kera arwana bagukwana muna batete bangite mbe kwe sanduke mbariri okay ebatete baturo borimo tobatigero borimo butogenda bono gagi nguzinye gani naweza mazabana anda chusi nabande tege no mumuromi na tari kukwana ngo adeta kwa be kusanduke mbali ngabate bene ke mana tege ndengo yokwana ari sana agandengo no ne bataga diyo gatatu no akinje ngo sinyo bakonga yo tigamburi swali no ere riroro na ndole meri ungira neri tole meri ungira neri swali eri kero kende ekero kugire kurumaga mama umino na tatu umino ngakibasirete mama kare ikia aro muchiga iga ngonde bya renge buna are kone kire minto bya isiko buna chirama abeka isiko gabo na tse ngo anikere tchio merende mambiga wachika soko nyorira bemo era me bwata macha ende yo mente bona hasiuningi Alinde karadora bakeiga tuikaranse nyomba nane entra mucha wete kira machikiro kete chinyinge sana esa idea ga gutirimuka iga chikiro chinyinge sana nge 30 kg uko yani ente kerito kia gitena mo yenge sa inega twarorere nde chikoni mama gate ngigezi nyomba inene mumanya gasoka mochikora rasaiga bone ngente gatokosa amera gateba tana ndisi kotoli ngento kiecho toko chikoncho ka skuni morogoro ngente kingecho bone ndikatoka ndama saba gatenga na machini arenge mama saba bagatebi ekero mungi nagusira na ngaki arwarite chomada omungi nanse tekorwara na ngento ngene kumwita gaiga tale kolindagira akana basokia matanga mauro bona kera twamwire nyanjwe akanyagwetana na rende kwena kunchinda tira kabwane ngento kenge yani ngento kenge simba aso mubira nkamwakira ndesi mikinde na aro ngamote yaya chikame sikuna kogenda ubona te gwapimu kyamenyekana ningikera ante itimbo atibesa nkamuntu mere lift 3 akagenda bakanyanjwa agapimwa kera pimwa bakamutinga abwate kanse osobogas ebi bigotiga iga ikabarenda abo akanyakanda nyagitari akenda lebo kisi lebo 5 njamukonya ikabege ntekio getakiri chibasi nyinge yani ntekia merete iga kengabona li gunjara kekamera kekamusika kabisa kia merete for how long yani complain si ariko complain kia mo anzete 2015 ali anzete complain bona ntuntu achikomanyana inki kia renge takibona kerachi kupimu nyanjwa igatoekana na nganza igaba nyikita nimba pimete bakateba nganza lakini bona magapu kerale kogenda esama sabo ariko tebona nigenda asugumeire na kero kende tato minerende tata bonere tata era toro atige kagetambe arwarange tuya siga juanzete koibona gento kumubata kurumega okombure nienda era nabatete ngenge shida nene mona nyakonyo kwirende nikunchinda tere kemesi nyini bona achakanyana kiamubwire kamutegana nyagitari kera ndo gemba gapimwa amotego zena ne kidney tagoisane kanande aenda tabaka upimwa atego zene liver akaenda kisi level 5 agapimwa agatego zene kidney nere bona chibesa gatumia chinyinge sana ikoto tebe chinyagitari cyara kwanda kale ko machibo mangama mangama bona agatenga bona nanda bante ine kidney nanda bante ine liver nanda bante go zena risasi ani akego chinda tere chinyinge sana chinoje chire na kwete no batigete chinda tere chinyinge sana pa uchichire
Iko bona kana kurwara iko paka ikagasira bono. Mpaka ikagasira. Last year. Last year. Mumuro yo mine skuru aragosoma. Na bwate bana bande from the surroundings say na aragosoma na baro. Mumuro mitakara alinga ali mukubo. Turiko bakwana marieta na mechi yabara kini ntagete kumanyanga surrounding ya na bwate bana aragosoma na baro. Kera aragosoma mukubo ali balingene kasi ni yana. Iyo musiko mama. Kyoka yo. Iboka yo. Ondeta engoro. Bono ngakiye gete paka akatige skuru pi. One skuru ya tika keraru aramono mono akanya eke oruara eke koruara. Oye bali wakati abon bakarusi op. Chibono okuru chibesa oruara otika. Aso mari takandonya ikirana. Ekagera ndo naga waka oruso bakati abono tiga berenga tumurende. Ase ngindo no engomne chwasa kona gotute skuru. Chibo okuru etamwe otika tagokora. Nkwate abamambinga kera kwarwa kwa musibane chinyororo. Chinyororo ichi akobutora gosenga kyakokora. Chinyororo eji nabona musibete keburi ebicheri narore bwate bakike keburi ne side ende keburi ona matanga alenge marago bare acheta matanga moina timetinga jita karusi akisho timati monto jita kamubutora aira tata bwati nyororo eji kitata igo yani kendo kirabo kwa ntantaniri yake okwa musibete nyomba ne chinyororo ne biburi kera kwa musiba yaenge igoro ugasoka tabwate kende tabwate gesire tabwate kende ya bone kera kwairana bono ukanyora nyororo tiyo nkanyoro chiro yomete yenge botuko igoro botuko yenge botuko chisa sangapi yenge around saa 5 cha botuko nali kwa musibete na musibete ayo kaenda matanga nkoirana nkanyoro gosene timu kya kataka rushe chabi akorusire chabi namubungire taro murango ate atiga ngo chakire ko geini biyake igo ngate bano beka bone chabi korume ayora ala nyomba lakini ko musibete kena chikwirana nkanyoro ndetayo nyomba bono timu twetana chinjira ne chinge chikanda abumbu tukobono waje to kanyora kera kwa rura matanga na rura matanga nkanyora tayo bono nene ngata tianda ale chibono botuko bono beko nyagotara konya komorigi ora nyoro ngakira ngawaterende nkarara bono kereka saa 9 ngaigo muntu ka ukura para ngaboka rende sasa jamambi saa 9 ibono ya ingerero mama ngaboka ngenda para kanenda para nganyore dira ijo chanjiri chaje chiko moreke chibaganya wakana no abigete somunanda imoreke tego chipara edila itimo yobwata nyomba no ere nyomba ga ya imoreke tego chipara bono nkwebulende dira dikira erenga ya edila itiyo kwa mutie tigete nyomba liri kwa musibete ya kandonya komorekera agatenga ibintu byane kirege nda gutakosangiriri kera igure bo kamutigera ninga mutebo umeto umukani akando chamuguru sana ara gwake no romoro kamutende ibintu byaga bwata bono bone dire de nganyarete para igoro saa 9 monando ri stware kama monando stware kama temore kete gochipara na babege tegesa bono nkebono muronga ya ebwate bake radio bwate radio ngwa kalende singwa kere kasi nyane simi okobogo ringo ngori kero kwa mwigura na igura go muntu gukura kinde irenga yale ngano ari minto muina ogosoka bono ni action koboko achibutorete chona ngata ya tingo kora kende chinyoro chire koboko ni keburi lakini abutorete obutoira okomo ebone esugunaine obutoira okomo bono konda abutore aboreti action koboko action ere nyumba action no ere ngayaje ruseti action bona action timete sa ruseti bona njende ngomo ya berali tiuto ko tali muntu kwara kishira komo berali ndo to so go chepo maime ngamutega kindu gakiora ncherara bono mbotuko tyagonya gwetana para abantu baranyaro bagoitire akaigure ndakarara agante sawe purata na igure akanda agaisiga nande korume karasi korume njene chengana mwana ngachikorara bono ndimeze ika saa 11 nanda achete timete sangapia bogete nando ochire bona koira na bonta bwati totally access ari plane bono nchiyo nyororo chiri nchiyo timete ja tigerete kazi ni ya ekogotebinga no ara ekera kwa muburi yae na kweresa usimba bwati action mwabo tante bete usimba bwati action tabumba bwati igo paka bono turamanya saru city action tinda amanya saru city action no ayitigete nyomba
no ire iga mo maitine yango kenyora onte jo gukwana ng'akiso ne yaye kuruchinse chibona atame kwa manyora sare usikuigura ndo siasa naraka ebicha nere kuwanga naraka abwate simi kwa mwakere simi esimi ngo akachiri nchaza ichire muteja abwate chiri nchinyinge sayere muteja umuntu narekero kende bono umuntu narora aboringa out of story yonse inubune family mbokonye kimuragani tegakyo boko nturagani endugu yane chuna etira masabo batebire shida erenka abandi bantebi tonyore chibesa tumwere nyagitari chake nazo chibesa bo monchangere nyagitari yeye nakinakubori kuritangani nyagitari yeye mogoteba mumuire nyagitari ki because watebire mwamwire togembo mwamwire nyanchwa mwamwire wapi tara change nyagitari ki yeye mwabere recommended yani kero kende mwakorwo butuki mwamanyire nyagitari gitara irwe arwari wono chwetire chichagusi Jones chasinyire akina utakana bamwire no ari Kenyatta anye no mutu wa pimwe tumanye shida ya nereri chunga chibeza nchiyopi oibode no basire to bori muno boke wono na uno mugaka asire chusi story renga ni nyinge sana umugaka muna asire chusi mukungu na abwato mutangani before ataranye mama oyo abata bana batataka bakagosa no akagenda kiragenda mukungu ina ndakanda gachaka nyomu bonjari bonjari getikia ndege agaka ni bichombororo aba murabwate mbabire nomwise kabwato yomo bona kero mugaka asira chusi omo murori agacha oyo ya bana oyo ya before matanga rinde tatara arrange okatare no bori montaite njibona rende gakinko bate yaya tiatukora matanga muro chisire chirenga ga ne chinyinge tumana kwana maga yoboremo abanyakero makaimuka igoro bona tima itingi kiarenge bagateba ngana ne mboro gchipara matari bagateba gchipara mate no bwaya bona botigarite gochirogora bona ntugwatera na gatigati nende kuyana rochiga kinoboke besa nchiyo uchimate ngikibongana uchimate no bonene mbora ngaini yo abana gwetani waro abana gwetani yo mwancho murigereria nengana enkongu sana bakire ndo manyete kene nkerikereka kongwenseye story yakero kujebwati buya muramo atatu minambaro rore barenga bale abama batata bale batatu arafu nande sokora bate chinyomba ibere oya muna ari kuchimoina etutebe nyumba ya tatu mino bale batatu wansi bona batatu bakatala bale gobona tatu mino batatu bona tatu mina asira batigere babere undi nari bwenyarite sawa bere aya ndetaye na kurso mama mino kurso mama mitombe nyarite chango nchiro rakini bakonya maru mbaga tokona kende yonse mwancho murigereria kuigure story bunere gusine bata mangana makongo lakini story yakera ko yetegerera buyanche buna naye rorire okoranga egentongere gwetania echai ya etu school story kero ko yirigereria buya ekero kurigereria mamu mwabenchira asirete kero kurigereria tato mwabenchira asirete ne kero kurigereria nchira mu muro mwabo okoranga abantu mbare bare kogenda asigete bara ba activate because yotebirenga ngo charo babiyona no mwako mugima ogenda okora emirimo yaye okora mujengare buya agachite nyumba yeri bati yeye ruguraiga lakini ago ikengaki okoranga abantu mbakare nchebuna na arigereria story yabo gusiba minto tintagete kona chakina lakini igontagete ko yikwana korengana nenchira na yirigereiri abantu mbare bakare gwikaransa asigete ekara barorire nyumba bune yagachio bagenda basukie gintu kera basukirie gento nande bara mutantani kidogo etogosaba abarandi mbare motorigerere tisikabwo muratwara machibi goro yengane ka kimotokonye mware gotokonye namba yitonere in the public domain na mugutwakire simi neyo mumuro yongo anda turi kuyebeka in the public domain abwe se channel yaito then onye kubwate ichiburinde toteme tubwaterane gose ntonyore amachibu kero kene tingosika nubwate ngane ndora kwane totarakwanera chone ngana ndakwana mono ne yobore mugaki abantu bari wanja ba mongonye chore mo bwa ndo chobore mo bwa te shida ga mono ore mo ba go tobuni
mama ngana ro kanire chombo ya mobie mukungo ya tata kwete na mama kwete ne ratinde ketegega una tata ku igo bakera bona ubore mo bagotobuni umukungu mumuroyo ochire bagatenda to muiborete nje timanyeti mumuroyo ochire nje inaka murorire kare tata ri kyale moyo tata kanite takomabore masenge njage nyino chira nga obasire oiro bori mororo wakana iru chiombe abwa sare kero keno nyuko manyeto mwako ya moyari omugako yo tinde kirwa akwete gakweta ndia kwete akwe njenta to gantebiri obu igo nkara kwete yange myaka 5 abo lakini wamenye tabwate bakobore magachite bakabwoya agate bwoya bono kero mutata renda asira omuro yagacha agateba njanonga bono ngambure goteba no ase no minonga yare mama ate mama mboya gakare nakanire chiombe nere ngwa dimiti ari ngina nakanire chiomba akanire chiombe ngamote bono wega nje gatindi kugwanjira ase ngenje yake iga nonka mama yo tinde kira ero akanire chiombe tata tinde getega mo mino bono ere nkayaro gocha ngano bori mutagete era ta gukona kende bona bakanya abanyekero nere bakaimuka igoro bagatenga gukora isyo gato mubore bona akinare kobori ngakibore muboko nanu ichi gukiri babwateti komubore mama abari sanyomire na irobore nakanire chiombe bori ara mama otete bore for example kuri nkaibo gochi bona ndana nde ate tamare marakabira tete kana bonjari kiga ngaro na kibote sitanga mama igoro ya maremo machumurigire koro chinseme chiga chia bobasi maritane koro koroja sigichana guseka kasungura hego twegenete nga baada ya matuka makebu no twabikire mugano yiga amachibungo tokari nande twira na gosherekea nga maene richibu ndia togete nyasaye tigabama naye machumurigire aksonere yi ene rabu turira chichuma aindo koranga ne akso yo muntu burie chomire kabisa igaika abarende kero ko yiriri buya teriko koragasi yani koranga muntu yo monyene tariko je koragasi lakini mwana asaru siti akse yo no ndata manyeti akse chomire buya iga tumedi go sempire chabiga achete bikamoereri so we can understand because akse no era teri yabo barumba bwa tiakso monyene taraja te bakso ya yasirire naende iga asenteneine no oboina watato mwabo asira bakamoenia last year 2022 no boboina bwatato mwabo no nyino ko mera bunyansi mporamera no ligeretiga no bunyansi mporamera so it's a fresh grave alafu naga aiga senteneina no baenetie mama mwabga mata iga asiri ugeria okay asiri ugeria aiga no baenete mama mwabo miaka yaire kurumagika ainde kereto kwana no mumuro yiga gotebanga kero kende wane familia ne bwato mochando nabwato mwane kengwerere kerachiete kuiborwa nabwate mochando muke batirinde togosabanga nyasaye na nyore richibu akonye familia yiga nere twara murembe